Family, kunentetha ethi xa ingonyama izikhumbula uba ingubani, ihlathi liyathula lithi cwaka limamele. When a lion remembers who they are, the jungle stays silent and listen. Namhlanje ngizokukhumbuza uba ungubani, uphume phi, usinde ebumnyameni obungakanani. Ndizokukhumbuza amandla onawo aphazamise ubumnyama obungakanani. Ndizokukhumbuza uphume ezifungweni ezingakanani, uphuma emigibeni engakanani. Ngokwenza njalo waphakamisa isidima sekhaya lakowenu, waphakamisa isibongo sakowenu. People are charging at you, baza kuwe ngendlela bezokulwisa, because isibane sakho sithi xa sijonge ebantwini siveze izithunzi zabo. Bathi abantu xa behleli nawe bangevezela amadolo ngoba uyababhenca. Ndizothi ngale mini ungaze uphinde uzilibale uba ngubani na. Le reading bendiyenze izolo mara ndendathunywa ukuthi mandithumele le bendiyithumele. Ngale ntsasa ndifuna ukukhumbuza again ndithi, when a lion remembers who they are, the jungle stays silent and listens. Qalisa ke ntombi. Everything is working out for me. Apho nyathela khona khokhela ukhanya, apho ndihlala khona khokhela ukhanya. Everything works out for me. 11:11 on the timer. Peace out, family. Have a lovely new week. I'm going to be having a short days these days. Busy.